Maikanem Abilin. Tinapalabas. Pilitan manen ni Bart ni Ella asumurot ken kuana iti mansyon ti amuda ngem dimteng ni Ignas. Linapdan na ni Bart. Nagtungpalmet ni Bart iti daytoy. Iti simbaan nga awan pa di na. Napan nagkararag ni Ella. Idi adda nakita na asabali a tao iti uneg. Itagagayem. Denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. Maikanem Abilin. Asino nga tagaytaan na kabelo akas kanya? Timbak daran. Nalpasan anak karara. Timbak daran. Aday ta. Malabsan na kon. Ha? Diyak malasin tirupa na. Igaputa malinglingdan iti belo na. Adaytan. Agkararag ka kadimot kabsat. Oh, ti boses na. May lasin ko. Nana Sela. Ha? Nana Sela. Si kakadidayta. Ha? Nana. Di kay nailasin, gapo iti belo yo. Linglingdan na ngamin ti rupa yo. Ella, si kagayam dayta, kamapaya kasta tilangam, kas kalabakat. Tinasayaan. Agtugaw tayo pa'y nana, taagsarsarita tayo. Sige Ella, agtugaw tapay, tagsarita ta. Apay adi ka pumanaw iti mansyon, nukas tamat laang. Amangan nudakas ti aramidin day taabay ka. Diyak kayat ti pumanaw ita nana. Gaputa amangan no agaramid dakit di iti basol ko. Kat dakasak kada dun Simon. Amok ti ugali ni Bart. Kasta ka di? Kat da kayo nana. Kumusta kayon? Apay nga da kayo ditoy. Sinarong karak ti kalapa umikan ti tanam ni Marina. Kat, dagiti ubing. Kumusta dan, nana? Ha? Apay anagsan na ay kayo? Maladingitan na iti naramid ni Ella. Asyak ti akin kapanunutan. Apay, nana? Anya ti naramid yo? Impaampun mi iti may isang ubing. Anya? Uwan, gaputa di mi ida maipaayan iti napintas a masakbayan. Pinaudi ti adda-kada kami ita kini Dalmas. Nga iso ti ikarkarikatan mi apagadalan. Nana. Kayat mi anasaya at to ti masakbayan na. Isu nga ar-aramitan mi ti amin nakabalan mi tapno makaadal. Nagsayaatan ti panagpuspuso nyo, Nana Sela. Awan ti sabali amangaywan kadakwada, no dida kami. Idawdawat ko, asapay la kumata umatidog ti biyagyo. Iti kasta, maipaayan nyo iti nasaya at masakbayan ti ubing nga adda kada kayo. Wan, day tamot at talaga ti idawdawat mi kini Dalmas. Nana, jak amo ti ayan nyo. Ngam, no bilang takasapulan nyo ti tulong ko. Adda aklap ta ditoy. Agyamanak, Ella. Mala, saan akon nga agbayag? Inakon, taamangan numatektekan dadalmas nga agururay kanyak. Imbagak ngamin ang mabiitak laang. Sige laang, Nana. Di magasaklay ti day ti asimbaan. Takayat ko nga ipasnak tiyag kararag. Nana. Sige, Ella. Itintumanan sa bali agundaway. O, Nana.
Diyos ti kumuyog kan ka. Pumanaw akong diti simbahan. Nakapagkararagak magdan. Nasayahat mat. Taad da day ti asimbaan nga uray awan ti padi na. Nabayag nga awan padi na. Sipod na taytay na o di apadi. Kat oray awan ti agnanaud apadi. At dalang tamot mang tamtamin. Agsisinublat dagiti kayat na ti agdalos. Isuan na dalos lat tamot iti unag ganruar ti simbaan. Ay na. Marigatanak iti kastoy a panagpamarang ko Kundi sarukod. Kundi kubuak. Iso a marigatanak. Ang saan na bali? Tinapatag. Dinak malasin ni Bart. Tinasayaat. Aglayo na kon amapan ititanam ni Marina. Kakadwa! Saan tayo nga agawid ijay mansion ita? Abay, boss! Dito'y tayon na maturog. At damat kalapaw pagturugan tayo dito'y bantay. Awan pagdanagan tayo dito'y tanalamang mat. Asino ti mga ipagarop nga da kalapaw dito'y? Wen, boss! Katinton bigat. Da tayo na mismo ti agtrabaho. Apitan tayo dagiti espesyal amula. Kadda tayo magklang ti agi-deliver kalpasan ti apit. Aganos tayo. No pa'y ado a proseso ti maramid. Sakbay nga i-deliver tayo. Tinaskan. Adda kwarta. Amapan iti bulsa tayo. Wen, boss! Ado ti bilin ni Doña Anita. Anaskan kano. Amapan amin kan kuana amapaglakwan. Ngam, saan mat amabalinti kasta kakadwa? Naskan mat nga damay bulsa tayo. Nang runa, kat da tayo ti agbambanog. Wen, boss! Iso lang tayo may atra ya. Daytoy ti tandaanan nyo. Awan ti agipulong. Ta sino man nga agipulong kini Doña Anita nga agkuskusit tayo. Matay. Hey, wen, boss! Wen, boss! Umaikan, Victor. Intamanganan. Nagluto aki tinaima sa sidaan. Karne ti alingaw ti sidata. Mang Ignas? Nay, unay kanaya. Malmalday ka banan. Agpakada ko Mang Ignas? Papanam? Ititanam day di apong kulas? Anya? Kaya't ko asarong karan titanam na? Awan kaduam. Kabalak tag may sa Mang Ignas? Inton maminsan laangan, Victor. Inton addawayak, ta syakto ti kaduam amapan. Ngamen, amang ano makasalaw kay ti dagas a tao dita, kat pagaramidan da kay ti dagas. Mang Ignas? Agtulnog ka kumawan. Di ka agsuksukay. Ta saan anasayag ti kasta ka babalain ti may sanga ubeng. Uray ta pagsayaatan ti bagbagak barak. Wan, Mang Ignas? Nasayaat nga rod no kasta. Bala, umay ka. Ta intamanganan. Saan ka niya aglidliday? Agawid ako ni iti asyenda. Nasarong karak magtanti tanam day di Marina. Agdiretso ako ni Ijay. Tapos niyo! Igoyin niyo! Ano di Ijay? Sige, sipag na tayo! Sige, igoyin niyo! Dagiti kakaduan ni Bart dagita. Baka, di ukudin da. Kakadwa!
Bisa banget. Mana? Inayon yun nga ukodan. Ukodan Maraya mo na! Nas ka na makadayak! Nay, api kasta tilangam, Ela. Agkalkalingitan ka. Sagat kasta unay abannog mo. Ang amin, Mang Ignas, nabannog ka nagtartaray. Intarayak dagiti kakadwa ni Bard. No kasta, nasalaw mo ida iti dalan mo. Wan Mang Ignas, agawid ako man, idi adda nakita ka lalaki. Adda ukudan da baka. Kat kunada nga orasyak, inayon da nga ukudan. Nagdanagak, isa atin maraya ko na. Yan. Apay, baka ka, tapno ukudan damay. Talaga, nabannog ka nagtartaray. Apay, asinaw ti akin baka iti ukudan da. Diyak mo, Mang Ignas. Amang ano, tinakaw da. Nya. Unay dagitan at tao. Day talamang laklaka ti amuda. Talaga na tured dalata nga garamit iti kalokwan. Gaputa armado da. Wan Mang Ignas. Day tati pagkarit da. No apay ngamin nga awan ti makaitured niya agreklamaw. Iso aday ta. Napanuynuyan da iti mading aramid da. Naada agreklamo. Sigurado ang madaksan da. Mang Ignas. Iso nga agul ulimak dalatan Sa bagay, pudno ta kunam. Si kalangaro din ti nadangran, si kapela ti madaksan o reklamo ka. Ay, Jack Amon, no aging gat kaanaw, akastoy ti mapaspasamak dito ayan tayaw. Saan mo't kit di amay may sa ti aldaw, Mang Ignas? Agpatinggan tumot laang ti kinadakas da. Lakay, anya nga tano mapantag reklamo iti pulisya iti inaramid da kadata. Inagaw da ti dagata. Uray saan analawa adaga ngam napatag kadata dayjay. Dangrodakan ka, tatawid mo pa ay kadagiti dadakkel mao. Ay, bay amon bakit? Lakay kun bakitan. Agtungpal talatan iti kayat ti anak ta. Bay anta kanulatan. Kukwalatan na gije agom. Dagaladay ta. Kat saan tamot lang nga maitugot iti tanam ta. Sa bagay nga marwam nga bendag iti banang gondaway at taaw. Ay sana balitawan mo't parikot ta ditoy. Awan mo't parikot iti manugang ta. Nasingput mat. Saan da tamat akagura iti panakipagnad ta dito'y balayda. Ngam, talaga ang masayangan ak iti dagata, lakay. Bay amon ko nakmat. Sana da iti pagparikutam. Pagnegosyo talangan ti basit agatan ng bayad da iti dagata. Anusan ta padakkelan da iti akwarta. Victor, kayat mo ka diti agadan? Pagadalin da ka. Agtinulong kami ka ni Mang Ignas. Auntie Ella. Kayat ko lang unay. Nasayaat mo't, Victor. Tapara mo't lang iti pagsayaatam dayta. Agyaman ak unay, Auntie Ella. Naimbag ka unay. Saan lasyak ti aggastos para iti panagadal mo? Oray ni Mang Ignas. Iso saysayaatam to kuma, Saan mo asayangan daytoy agundaway? Ti kaadami amang paadalkan ka. Auntie Ella. Ikarik. Tungan, aking baka, iti inukod yung ngayon lako. Di niya mo, boss. Basta hindi nakita mi apaka inukod men. Ket napanmin lakaw. Iswa da ito'y. Ato tigidat gatang niya para dito'y bantay. Nalaing kayo talaga. Iswarog yan tayong tiagragsak, boss. Ako matayo tiara. Dahil tati kayat ko kan ka, tungan. Wah, boss, ada kurang.
Ano pa lang ti kurang? Kat kompleto matdag ito'y ginatgatang yun. Babae, boss. Ano niya? Sayang tayo nakita mi abakit, boss. Iso ko man din, sorot mi dito hanggang nakataray. Ano niya? Bakit? Ha? Abay, boss. Salbag ka na, tungan. Agraman bakit? Pagtatako ng pay, akaslawan babalasang dita, ha? Kwa, boss. Sana pala ita. Kuston! Di mo nituloy. Nagalasabenggan. Bakit? Kuston, boss. Alasabenggan. Nita. Ops. Di mo ko na natapisan nagmanan, boss. Mala. Rugyan tayo roden tayo inom. Ngam di kayo na yan. Salamat tidak. Laglagi pa nyo. At trabaho tayo dito'y bantay. Boss. Ay, Aklew. Saganam kimainom. Lakaya. Jak makaturog. Yan yung aminti pampanunutom aya. Pampanunutak nga bayd. Aging ga ita. Kaya't ko ti agriklamaw. Gapo iti panangagaw da iti dagata. Tay tama din ti pampanunutan. Wag. Nga bayd. No awan ti makaiturad. Amang laban kadagiti agom at tao. Kanayunan da ti kasjay nga aramid da. Bakay. Iso nga inton bigat. Mapantan iti pulisya. Ibagata ti inaramid da kadata. Anya ti mapasamak ni patungpal ni bakit ingga ti plano na apanagdarum. Gagayem, di uliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. May kanam abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon Jun Ributazo. Sound effects Glenn Binawe. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. May kanang abilin.